je voudrais tant que tu te souviennes. Cette chanson était la tienne. C'était ta préférée, je crois. Elle est de Prévert et Cosma. Cette chanson, Les feuilles mortes, te rappelle à mon souvenir. Jour après jour, les amours mortes n'en finissent pas de mourir. On commence à voir par où commence, et quand on finit l'indifférence, vienne l'automne, passe l'hiver, et la chanson de Prévert. Cette chanson, Les feuilles mortes, s'efface de mon souvenir. Et ce jour-là, les amours mortes en auront fini de mourir. Donc ce texte, c'est la chanson de Prévert, qui est une chanson qui a été écrite par Serge Gainsbourg et qui a été interprétée par Serge Gainsbourg, mais aussi beaucoup, beaucoup reprise par Jeanne Birkin. Et c'est par ce moyen-là, par cette voix-là, que je l'ai entendue. Je trouve qu'il est magnifique parce qu'en fait, il met en mots une sensation, un espace, quelque chose, le fait de voir ou d'essayer d'effacer un amour de soi, de se séparer, et ça, c'est quelque chose qui touche à l'imaginaire et qui touche à des endroits qui sont très séparés de nous, en fait. Et je trouve que la magie des poètes, et de celui-là en tout cas, c'est vraiment de savoir dire cette sensation d'oubli et de tentative d'oubli et de ce que ça creuse en nous. Et puis il y a Jane. En fait, donc moi, cette chanson, je ne sais pas forcément que c'était Gainsbourg qui l'avait écrite quand je l'ai entendue la première fois. Et ce que j'ai adoré chez Jane, c'est qu'elle est comme toujours au bord du gouffre. Elle est toujours au bord de, comme de l'absolu et comme aussi de disparaître. Et quand on sait que c'est une chanson de Gainsbourg et de la manière dont elle la reprend, on sait qu'elle a tout compris, on sait qu'elle sait tout de ça. Et donc, du coup, elle transmet aussi et la beauté de l'amour, mais eux aussi la beauté de l'amour qu'elle a vécu. Je peux la chantonner. Le début, ça fait « Oh, je voudrais tant que tu te souviennes, cette chanson était la tienne, c'était ta préférée, je crois, qu'elle est de Prévert et Cosma. »